sopinso aphan punon, so-arlo aphan punon, kepathe kepeding, ko-an ivi phi kebunang. Ilitum keduk kelak atum osomar aphan pathe pading. Osomar aphan kepathe keding ko-an kesung chini ma? Osomar atum aphan he, osomar atum aphan he kepangreng, lo kepacharli, kepathe pading, ko-an duk kedo chini ma? Labangso alam chini ma? Ivi phi kebunang, osomar atum aphan kepathe pading. Ine chot alam kali, ine chot alam kali. Labangso alam, lamso kali. Ajo jirlo angbong vangsi so-arlo aphan aptekangbok mate apran endet. Asoso alam kali lake. Athema pi apotlo lake? Monit atum aphi-ong nanglit-ong, aphi-ong nangcheplangtang nak-ong, aphi-ong ason son ason son ason son lahai ingcham adhoi atum. Keklem tong, kematha thong, kethekthe. Lasi lahai atum ke hedi, lahai atum he. Pi apotlo aphi-ong ilitum Karbi atum nangsung-ong ke, pi apotsi ili Karbi atum kaike matha. Inut pen inut, inut pen inut, inut pen inut kesung kephonang, apran kedam nang. Lahai kematha thekthe atum, aphutar lok kave atum, kaike matha he. Tongsilot pen kenep kangsi, kenepsi, tongsilot pen kenepsi, hem kangsam kebeng papra chin nangpo lahai atum aphan ke. Ako ladak abang ke komat tong kechokche lone, komat tong kechok lone. La ne pudamde. Ne la pudamde. Sitame monit apran ke-endet ke aso alam kali. Aso alam kali lake. Ako ladak ke kematha meme alam ke lapuson lo. Kopi apotsi ajo jirlo angbong baji isi apor damsi hili pen ke-ap tekangbok ma? Lason la matha meme. Kopi apotlo ne, arloso tong kechokche lone, mate pinso tong kechokche lone. Mate arloso tong kachongthuidet lone, mate arloso tong kachobaidet lone. Athema non malom ke nanglitum matha chinilo. Athema non malom ke chobai chokai ahormu abang ke monit atum thekpikpak. Kachobai chokai ke. So-arlo atum le mepik puta ne pudamde. Sopinso atum mepik puta ne pudamde. Athema ladak abang ke isivet kacheplang abang ke. Neli pholo, lasi labangso alam abang ke ningjelo. Athema kopi apotlo, neli nemena kepho alamsi nangthanponpo example. Ne kephotang alamlo de lake. Neli abang ke sopinsolo. Neli abang ke inut arloso aphan ning chedokdunlo. Ning chedokdunlo. Inut aphan ning chedokdun ta nangchongthuidet. Inut aphan le ning chedokdun ta nangchongthuidet. Inut aphan le ning chedokdun ta nangchongthuidet. Lapuson nangkachongthui bangkep arloso soselo nephan. Ahok alamlo lake. Ne hem tot lunsi kaningjelo labangso alam. Sitame nephan la-an nangchongthuidet. Arnivang arnimam labangso tok-ap kethap. Tok-ap. Tok-ap, arnisi isi tok-ap kethapsi 200, 100, 200, 100 arnivang. Phone kachingki isi kedamlo. Arnisi. La-an atangka damlo. Arloso pen kachingki. Mantu nene ke arloso aphan balance ta thappiji. Mantu neke to nephan 1000 nangpitha, 2000 nangpitha, nephan lapuson son nangji, lata pidundetji. Kachinghon ajoine, ning ketok ajoine. Neli lapuson pholo, lapuson pholo. Bangkep arloso nephan lapuson loksi nangchongthui. Neli matha, ne chepathilotji, ne pran endetji. Lapuson an an ne chemathatha. Hor untik untik nangjunpo labangso ning ke-oi pen. Sitame ne inutbak arloso aphan si photo editing pen, a photo editing pen pa-viral det. Anong pajunong, keklem tap, keklem phru, mate kementor tap, kelang selet. Lapuson ne klemkle. Lapuson ne klemkle. Bangkep kep arloso nephan nangkachongthui. Sitame ne inut aphan ta lapuson anong joje. Sorsa se, Ne social media use thek, social media along video pa-viral thek sitame ne lapuson chomathathe. Ako ne thekpon longpiklo. WhatsApp group along, Facebook along, social media along theklongpiklo ne. Komane arloso aning dokdedet amatsi, a-photo editing pensi, photo langno simar pensi Facebook along upload detpo, pa-viralpo, anong pajunnopo. Lata eson thakthaklo. Sitame ne lapuson chomathathe. Ne lapuson chomathathe. Inutbak arloso aphansi lapuson keklem pu avelang. Inutbak arloso aphansi lapuson keklem phru keklem ta pu avelang. Lasi monit atum, kemesen amonit atum, aning sedengkak amonit atum pulote pipine keklemklem, mate amena chethok that ok thipong keklemklem ne, mate komane arloso atum aphansi lapuson non atove kepho songson thakthaksi keklemdetlo ne pine. Thangta mathang ne. Lasi labangso alam abang neli nening ne kephotang alamsi nangchethanlo. Lapen non labangso so-arlo atum aphan, ne jongsi nephan aning nangdokde, nephan nang-otikang pu, bangkep arloso nephan nang-otikang pu ta, apran ke-en nangji ne odhikar ave. Dam pensi arloso aphan aptikang bopji ne odhikar ave. Ne lapuson klem un-e. Lapuson ne klemkle. Alang nangchongthuidetji mene, nangchobaidetji mene, ason son ason son nangklemdetji mene. Sitame ne ketia ta chongthuithe. Madu aphan ne lapuson akhino mathathe. Ako lapuson ne kai sita ne klem ta klemkle. Lapuson ke. Non nangtum nahok le donon Karbi Anglong a-police atum aphan. La kacheplang abangphu aphan nep serak nangpo, hem kangsam beng serak nangpo. La-an detlo ne. Sitame labangso so-arlo pen latum banghini, latum pipine, alanglitum ke alanglitum masi chinipo lapen labangso inquiry abang ke bang police atumsi klempo. Pisi klem nangji klem nangne, pisi si lasi choningriponlo. Tongsilot pen kenepji aphan, tongsilot pen hem kangsam kebengji aphan. Lapuson ketia ta klem nangne, lapuson keheno atovar ke. Lasi pini a-video abang neli lapusonsi nangthanponlo. Lasi pini a-video abang jongsi langmesen arokom pulote labangso video abang nanglitum share-ik tha. Inut so-arlo aphan, sopinso atum aphan pathe pading, ko-an iduk kedo, lake Karbi Anglong arat atumsi chinilo. Lasi pini a-video along abangke lapusonsi nangthanponlo, lapusonsi nangmunponlo. Lasi pini a-video abangke daksi kangtonlo, nangtum jongsi labangso video langmesen arokom pulote share-ik tha. Jirpo jirpi along share-ik tha. Kadokave aphanta dome thakme, kardom.